Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 3 tarík Julai 2025, aijjar hóboror surhi. Arkan State Mogor dhair elan, bordarre bon gorí military baráibor. Iranor hókumotor elan, UN or nuclear dhaire goilto nodibor. Amerika, Australia, Japanor perecan Bormar mamala hól goríbor. Bormar military aros Malaysiare noiya ASEAN decóre mani noloibor. Myanmar NUG decóttar perecan, NLD ziyólor maincór zulum. Arkan State or thiañ foicár lussanor mukabela decóttar lussan. Bormar NUG toiyari, meçir bútore hospital, iskul bañdíbar elan. Myanmar Arkan State edde Bangladecór bordarore bon gorá giyé buli yó Mog hátiyar dóijjire dhaittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañti ARSA edde Mogor dhair loi larái óiye dé hálot loi ehónor thaimor modé Bangladecór bordar koros gorí héndilla Arkan State or modé refugee dé oinno honó uggúa manúic goilto nodibálla hókum goijjé dé híyanor fúañti héndilla Bangladecór sáidottú hottún honó uggúa manúic Arkan State or modé gólibálla kucíc gorér dé héndilla manúicoré muúmikká mariyóna zaibou buli yó Mogor dhaittor hottún hókum goijjé dé híyanor fúañti héndilla Arkan State Bangladec edde Myanmaror bordar sáidor modé Mogor dhaittor hottún héndilla becá-becí hátiyar edde drone edde héndilla becá-becí force ókkol aní aijjé dé híyanor fúañti Maungdaw area modé muúmikká operation becá-becí solaibálla dé Bangladecóttor hottún honó uggúa manúic goilto nodibálla dé héndilla Arkan State ottu Bangladecót zaibálla saá dé ítarare zaito dibálla ezazot diya zaibou, gólibálla ezazot diya nozaibou buli yó hoiyé. Maungdaw area modé asé dé Rohingya ókkol becá-becí dhoor edde sintar modé asé buli yó perecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Iranor hókumotor president Masoud edde Iranor supreme leader Ali torfóttun héndilla US president Donald Trump edde Israelor hókumot loi mili Iranor uore hámla goijjé dé mamala loi US presidentor torfóttun bom hámla goijjé dé íbar modé Iranor sairgán nuclear zagar modé lussan goijjé dé mamala hínoré tahkikat gorí zaibálla buli héndilla zibá IAEA, International Atomic Energy Agency Director Grossi torfóttun Iranot gólibálla kucíc goijjíl dé mamala yíanoré Iranor Supreme National Council or torfóttun IAEA r zimmadar edde UN or dhaik ókkolore goilto nodibálla ban goijjé dé héndilla kanun uggúa fas goijjé buli yó Iranor torfóttun hoiyé. Héndilla Iranor hókumotor supreme or leader or héndilla ezazot sára honó uggúa UN or dhaik edde héndilla nuclear dase zimmadar ókkol Iranor modé gólina tahkikat gorí nofaríbou buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Iran edde Israelor bútore becá-becí perecani soler dé hálot loi Amerikar sáidor torfóttun Iranor uore yó hámla goríbálla kucíc goríle yó Irane yó muúmikká zuab di zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye dé Iran report. Amerikar cóor Washington DC modé héndilla Quad buli hoi sairgán dec loiyóna mocora goijjé dé ér bútore Amerika, Australia, Japan, Indiar hókumotor héndilla foreign minister miliyóna Bormar bútore soler dé laráir mamalar uore becá-becí sinta zahár goijjé dé híyanor fúañti héndilla India, Australia, Amerika edde Japan miliyóna foreign minister ókkol loi mocora goijjé dé híbar modé Bormar bútore soler dé kún hórabe zulumore bon goríbálla edde decóttar uore insaniyotor modot foóñsaibálla edde héndilla ASEAN decór torfóttun fañssán corot loi Bormar mamalare hól gorí zaibálla aros goijjé dé híyanoré furafuri gorí zaibálla buli héndilla Quad buli hoi sairgán dece muúmikká miliyóna modot gorí zaibou dé híyanor fúañti decóttar dhaik edde military loi mili larái bon gorí cántir torof mamalare hól goríbálla buli aros goijjé. Yián óiye dé US report. ASEAN decór bútore noiya dec ekkán cámil gorí zaibolla bóli mumikká aiyédde Októbaror modé mocora goríbar asé dé dec yían óilde Timor hoóde dec yíanoré mumikká ASEAN decór zimmadar hísafe no banaibolla bóli Bormar zalem military councilor zimmadar héndilla Aung San Suu Kyi torfóttun ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hañsé dorhás goijjé. Aró fúañti óna hítararé mumikká ASEANor dhái mani noloibólla bóli Malaysiar hókumotor hañsé Bormar militariye siçí foóñsai dé híyanor fúañti óna mumikká Októbaror modé gosí loibó né noloibó yíanor uore fáisala gorí zaibar asé dé híyanor fúañti óna Timor hoóde dec yíane Bormar NUGr hókumotoré kanuni mani loiyóna NUGre modot gorí aiyé dé hálot loi guccár sáñte Bormar militariye Timor hoóde yían ASEANor zimmadar no bonibólla bóli becá-becí héndilla muhálek abas tulér ARSAr torfóttun NUGre becá-becí sap dibálla yó militariye ASEANoré dorhás gorér. Yían óiye dé ASEAN report. Myanmar NLDr Bormar decóttar buddí dóiya State Councilor Daw Aung San Suu Kyi te NLDr hókumotor President U Win Myint ore héndilla lagedde hédun dabai cót militariye no gorédde híyanor fúañti óna hítarar janor uore becá-becí mosibotor hálotor loi mukabela gorá foredde híyanor modé NUGr hókumotor torfóttun perecani de sinta zahér gorédde híyanor fúañti óna Daw Aung San Suu Kyi hoóde íbaré héndilla thaim motabek hána no der, dabai ocút no der, becá-becí zulumor hálotor modé raikké dé híyanor fúañti óna mumikká hítarar janor uore becá-becí luksán óit fare dé híyanolla bóli óna Bormar militariye aijjó foijjonto Daw Aung San Suu Kyi de NLDr zimmadar ókkolore bon gorí raikké dé hítarar loi honó hálotor modé dola óito no der, ar hítara hon hálotor modé asé hóbor no fadde híyanor fúañti óna mumikká militariye gorédde yían becá-becí kanunor hélafor bará zulum ói aiyédde híyanor fúañti óna decór bútore asé dé hátiyar dóijje dhaiyédde héndilla international miliyóna Bormar militarire action loibolla bóli toiyarit loibó. Mumikká bekkúne mili military kanunore hótom gorí federal democracy bonibólla de NLD de siyasi dhai ókkol bon gorí raikké dé híinore zelottún eri di faribólla kucícor toiyarit loibó bóli yó hoiyé. Yían óiye dé NUG report. Myanmar Arakan State or bútore 6 macór bútore larái óiye dé íbat 400 or foijjonto decóitta moot óiye dé íbat héndilla becá-becí manúic sohómor gáli óiye bóli hoi Mogor dhaiye elan gorédde híyanor fúañti óna héndilla zalem military council ot Mogor dhaiye de héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dhaiyor dormiyanor modé larái óiye dé íbat decóitta mara giyé dé híyanor fúañti óna militariye héndilla landmine ókkol buwai dile ínor modé yó becá-becí manúic ókkol landmine or cíkar ói zohómot de héndilla becá-becí manúic ókkolor jan mal ókkol hári giyé dé híyanor fúañti óna ehónor thaimor modé Arakan State or modé Mogor dhaiye kobza goijjé dé héndilla cóor ókkolor modé héndilla 500 tiya, 1000, 50 tiya, 200 tiya, 100 tiya héndilla Bormar tiya híinore estemal gorá no zar, ar híin manúice estemal goillé yó honikka lodde nái dé híyanor fúañti óna ehón Bormar bútore cúnar dam becá-becí ónor zoriya héndilla hom tiya asé dé híin estemal no gorér, ar estemal goríle yó manúic ókkole kessú kini loi no faredde híyanor fúañti óna Arakan State or bútore asé dé Maungdaw, Butidong, oinno cóor ókkolor modé becá-becí Rohingya ókkol sinta de héndilla oinno koum ókkole yó becá-becí ferecanir mukabela gorá forer bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar NUG r hókumotor torfóttun ehónor thaimor modé hospital edde iskul ókkolor modé fanná edde dabai ocút gorédde zagar modé militariye plane loi bom hámla gorédde íbat decóitta manúic mara de zohómor hálot loi mukabela gorá foredde héndilla híin mumikká ferecani no faibólla bóli Safe Hospital, Safe Healthcare bóli hoi nam diyóna meçer bútore kuriyóna héndilla hospital edde iskul bañdí zaibolla toiyarit loiyé dé mabela yían cúru goijjé bóli hoi NUG r hókumotor president or hotá hoiya Nebula torfóttun elan goijjé. Militariye héndilla plane loi bom hámla gorí ailé yó decóittar uore luksán no foribálla bóli héndilla mozbut torika loi tará kontrol modé raikké dé héndilla zagar modé hospital bani zadde híbar modé international dhaittor hóttuno modot gorí zaibolla bóli NUG ye aros goijjé. Ehónor thaimor modé meçer bútore hospital edde iskul bañdí aiyé dé híyar modé decóitta ókkololla becá becí faida edde, héndilla aramor sáñte elóm edde dabai ocúd gorí faribólla ham yían gorá zar buli yó hoiyé. Yían óiye dé NUG report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.